Aw. Saw ta. Hi a pieng inthokin a cake voi khat khuina a na, a lo khui suol khawp maw. Ei hi thiem bawk a nih. Aw, an pa hang inbang a ta. An pa khawmin hang inbang nawk raw se. Aw, kum 50-na. Happy birthday. Aw. Le hi Pi Lalsankim Vankal a nih a, a tu hin chu Ṭaite a ni ta. Vawizan hi a kum 50-na a tlingna lawmna hmang dingin a hang inbuotsai a. Thil pakhat chu ka hang dawn ding che, tuhin kum 50 i ni ta maw? I pieng inthokin tuhin kum 50 i ni ta, i hun pal po po laia iem harsatna i tuok laia pakhat maw? Harsa i ti tak pakhat laia i ṭhang ve point pakhat chin mi hang hril rawh. Harsatna laia poi ka ti tak chu taksa hrisel nawna hi a ni tak a nih. Taksa hrisel nawna maw? Le hi a pasal chu Pu Lalfimthang a nih a. A nauhai tuhin pakhat BA maw, pakhat HS Science maw. A nauhai khawm an puitling thawk khat ta. Kum 50 hmel a hang hmu hi ei lawmpui hle a nih. Tuhin an family a hang suklang ding a na. An pa, a hmel ei lo hang en nuom chun tuhin a hang suklang ding a nih. Hi Pi Lalsankim a pasal Pu Lalfimthang a nih a. Ama hi kum iengzat chie am a ni ta ama hi? U Fim, kum mi hang hril pek raw se. 58. Annawleh Pi Lalsankim le in innei inthokin tu kum hi a kum iengzatna diem a ni ti mi hril thei diem aw? Hang hril mei mei rawh. Kum 30. Kum 30 a tling ta ding. Aw, kum 30 vel ti lei ti maw? Kum 30 vel a ni ta. An nauhai khawm Pathien zarin puitling thawk khat an ni ta. BA le chun second year science hai inchuk mek an nih. Ama hi Pu Hrillawm a na. Ama hi an nu a nih. Nangni te, kum iengzam in tling ta a? Keini maw? 38 maw? Annawleh in innei a inthokin tu kum hi a kum iengzatna diem a ni ta, Silver Jubilee. 25. A le Silver Jubilee ei hmang naw ding maw chu? Hmang lo e. Hmang lo e. Annawleh iem, Silver Jubilee hi i beisei rak naw am a ni am, Golden Jubilee hmang dingin lo inbuotsai ve? Kan kuma ding chuan kan hmang tum a nih. Inneina kum hi chu maw? A pho lang ta lo a. Annawleh thil pakhat chieng dawn ka cheu. In innei a inthokin vawisun ni chenin in sung tieng panga harsatna tam tak in tuok ding a na. Harsatna in tuok lai a inthok pakhat maw, i theinghil thei lo pakhat bek mi hang hril la. Kei maw? Theinghil thei lo chu natna hi a nih. Aw, natna. Theinghil thei lo natna maw? Annawleh ka pi te iem, vawisun ni chenin in hun pala harsatna i ti tak pakhat mi hang hril thei diem? Damnawna maw? A ṭha. Dam vawng vawng inla kum 50 Golden Jubilee hmang ngei dingin ka ditsak cheu a. Ṭha e. Birthday hmang dingin Pi Sangkim khawm a hung inthawk mek an ta maw? Iem i gift ding Pi Lalsankim hi? Iem gift hung chawi a? Gift ding taluo i nei naw maw? Aw, a ni ngei chu ti. Kum 50 hai hang tlung thei a um hi, hang hmang lo ding ka ti a, ka naupa le ka ruolpa chu ka hang rawn a. Iengtin amani ding hmang lang ka nuom a, Pathien kuoma ka lo ṭawngṭaina a ni a, hmang thei dinga Pathien kuoma ka lo ngen a ni a ka ti a. Chuongchun iengtin amani hang suktuoin ka sanghai khawm ni sien la, an ṭhatna zalhai ka hang zo peiin, chuongchun vawizan hin hi kum 50-na hai hang hmang thei a ka um hi ropui le lawm khawm ka ti em em el a. hai dam kan hang hmu hai hi lawm naw ruol ni naw tiin ngaituona ka nei a, kei chu vawisun hai khan thei le thei lo na tiin kei khawm ka lo ngaituona chu vawizan hin hang tlung thei a ei um hi ropui ka ti em em a la, chun hun nei dinga putea khawm ina chun hang fe ding ka ti a, amiruokchu ka fe hman naw a, phone-in ka hang phone a, ama ding nawna ni lovin, ṭawngṭaina kan nei biak sienla taksa le thlarau khawm hrat tharna damna kan nei theina ding tiin ka ni chu ka hang phone a, vawizan ama khawm. In office-a an kan tawp el khan ta, a ni, Demi ni ngai nu in. Demi nong phone a, vawizan ka birthday a ni a, kum 50 ka tlingna a ni a. Nang, ka pute hun nei dingin ka nuom a nih ka ti le, a ti a. So, kei lem chu kan inbe po naw a. Ka hmu tak a na. To you.